Aiga nase eyunifasiti ya Kisii. Honored to be here at Kisii University for the launch of Hailey Africa. This is an important moment not just for Kenya but for the entire African continent. Omogaso bwe rituko ria rero eyunifasiti ya Kisii ekobwatana amo ne yunifasiti eria ya Kenyatta naboigo eria ya Embu nigo banyara koba bakobwaterana Koigora bene omoroberio o Early Africa Research for Impact, omoroberio oyio oikeranwa amo nomowaziri bwe chisemi Mosike Julius Migosi Ogamba, omocounty commissioner bwe county ya Kisii Mwachaunga Mwachaunga, omonyakerogo bwe university eyio Sarah Ruto, omo vice chancellor Professor Nathan Ogechi amo nabarai bande abange. Bagokwana ekero ekio nigo batogirie omoroberio bw'ogokora obotuki buna enchera eyemo y'ogokinia ebirengo bi'obogima naboigo obomanyi ime y'ense ya Kenya. Education remains the most powerful tool for social transformation economic empowerment and national development. The things that we have we were thinking about is just that idea of harnessing education research for impact in Africa. It's just Research is really important to give us this global facing. We are really happy that this is a, a, a educational research will be the home in which there will be an equitable distribution. Educational research, HERI, will be the space in which we will also be looking at research in terms of our regions that are not doing well. What do we do? Because they belong to Kenya. And Kenya can only move well if we move together. African university research is already changing lives. Research must be prioritized in policy. Is such a critical component of our education. Ase ensemo y'oboteneneri bwe university eyio nigo baenekirie buna omoroberi oyio nigo orachie koreta amatunda amaya na nigo barachie koegwa okoboko ase egasi eyio y'ogokora obotuki. Agenda and as the governance but we are committed to continuing to fund um, this work in collaboration with others. Uh, as a leading institution uh, informing policies of this country. Lamentations. We are tired of lamentations. Let us now do the work. And I think we should be able to do. And I'm glad that the faculty of Kisii, you are here, and I think you're going to show that you can do this work. Waziri Ogamba nigo anyare koba gakwenekia eserekari nigo ebwate omoroberio bw'ogoting'ia oboteneneri bwe chiyunifasiti ime y'ense ya Kenya. Higher education is at the center of Africa's development ambitions, and our universities are no longer just places of teaching. They are engines of knowledge, innovation, and solutions to everyday challenges. Through these partnerships, African universities gain exposure, they gain skills and global visibility while contributing African knowledge to the world. That also goes to show you how seriously government is taking governance in universities. We were to do a lot of changes here, and then we'll continue doing them until all our councils or our leadership in universities is functioning, is functional. We do not want a lot of friction where there is more fight and more noise than productivity. Ginkoripoteria emesa y'amang'ana amaya korwa ase University ya Kisii, eriane nigo nkorokwa Hesbon Bosire.